Khwlaikha hambai dini chung South 27-28 ni bike rally khwlaikha mega bike rally o bike rally ni bisingti chung phunoi rakha chini bobagrani logeo chung thanchani mari asuk tongo chudo West Tripura Sipaijola nini khwayo simiya chini yo dogoro South bu asuk chini thanchani bisingti choba khaiwe chini rights chini economic rights land rights political rights ni bagoi choba khaine ni bagoi ready amotine phunoi rakha abok buskango nirbachon tongo baksa 101 chudu nirbachon ni bagoi hine jeng chudu nirbachon ni bagoi ya amachine bobishot sanawani proshno hosi jeng tini om bike rally ni bisingte jeng om message ronani nai tani ke jeng jotun saimane asuk bosor kodegma rongoi chini adhikar mayang tomani hani adhikar chini economic rights chini ADC direct funding ADC empowerment Suno je asuk kodegman deprive khai tongmani bisi election khaiwe asuk deprive khai tongmani hani bangoi ni chung tini bobagrani netrite bobagrani mongbai bobagrano logero nai hnoi chini joto jubok rok or jaga phai tini kwbangma lukurok phai jubok rok phai bike rally ni bisingte message ronani sakthar laikha tani ke chung joto no saimane thansa si chini kaplai ni lama thansa krei hingkhang ke chung kaplai miya khanai chini maharaja je proprone sawo thanchangni nge chung thancha anglaikha thancha angoi chung tabok khorangti salaikha goplai bungnai chung thancha tongmani bagoi tabok phane jara thancha tongyaro ba thancha ni sikak jagna ni bagoi nai tongjangmani rong ang sanani musugo bibranto tangdi bokrok ta mehinde chini ti prasani bagoi chini bobagra asuk satya wi samung tang tongmani no sung loge rowe nini ane jotoni chini busaroni bo bichot chna lageni bagoi sung buskangote kotor choba ma khainai o choba chung buibai tonglaiwani bulaiwani tonglaiwani choba ya gণতন্ত্র ni bisingte democracy ni bisingte peacefully chung movement khaiwe tini ni hai jemon tini chung bike rally khailaimani kebono khorok sapano chung mungsa saya gali roya chung peaceful khlaiwe chini adhikar ni bagoi chini khorang chung kaisa khorang chung pisalaikha chini adhikar maronai hambai